បាទអញ្ញាតគុណបិទសួរប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ឆានែលប្រូខេអេចអភិសរញូទិតហើយបាទសំឡេងនៅអត្តបទដកស្រង់បាទខ្លីៗចំនួន2មកជម្រាបជូនដល់ប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ដល់អត្តបទទី1ដែលចិត្តម្លេះអូនអត់មានអនិច្ចកូនទេអីកូនសួរម៉ាក់ម៉ាក់អូនទៅណាម៉ាក់អូនដេកយូរម្លេះបាទប្រិយមិត្តបានទស្សនាក្នុងរូបថតហើយ ថាមានរីវ័យក្មេងស្រស់ស្អាតម្នាក់បានទទួលមរណភាពតាំងវ័យក្មេងធ្វើឲ្យកូនស្រីបាទសួររកម៉ាក់ម៉ាក់ណាបាទហេតុអីបានជាម៉ាក់ដេកយូរម្លេះអត់ងើបបាទតាមប៉ិននោះម៉ាក់បានទទួលមរណភាពទៅហើយគួរឲ្យសោកស្ដាយនឹងអនិច្ចអសូរកូនមែនតើបាទទីទៀតយើងមកតាមដានលំអិតបន្ថែមអត្តបទទី2មកមើលកញ្ញាឯកចក្រវាលកម្ពុជាឆ្នាំ2018នឹងគូស្នេហ៍កាន់តែបើកចំហនិងផ្អែមល្ហែម បាទប្រិយមិត្តបានទស្សនាក្នុងរូបថតហើយបបកញ្ញាបីឈ្មោះគឺកញ្ញារឿនណាតបាទកាលពីពេលថ្មីថ្មីនេះឃើញថាបានបង្ហោះរូបថតបាទផ្អែមល្ហែមជាមួយនឹងគូស្នេហ៍បាទមើលទៅពិតជាស័ក្តិសមនឹងគ្នាមែនតើបាទចឹងប្រិយមិត្តយើងមកតាមដានលំអិតនៅអត្តបទទាំងពីរនេះដូចតទៅដាច់ចិត្តម្លេះអូនអត់មានអនិច្ចកូនទេអីកូនសួរម៉ាក់ម៉ាក់អូនទៅណាម៉ាក់អូនដេកយូរម្លេះ គួរឲ្យដឹងផងដែរថាធ្លាក់ខ្លួនឈឺត្រឹមរយៈពេលខ្លីនៃរីម្នាក់បានបាត់បង់ជីវិតទាំងវ័យក្មេងដោយបន្សល់ទុកកូនស្រីម្នាក់សួររកម្ដាយគ្រប់ពេលធ្វើឲ្យគ្រប់គ្នាសង្វេគជាខ្លាំងព្រោះមនុស្សស្មានថាមានថ្ងៃនេះកើតឡើងទាំងដែលធ្លាប់មានសុខភាពល្អធម្មតាដល់ច្រៀងតាមរោងកម្មវិធីជាហោហាបាត់បង់សាច់ញាតិភ្លាមបងស្រីម្នាក់បានបង្ហោះសាររៀបរាប់ទាំងអាឡ័យថាបងតាំងចោលស្ដាយប្អូនខ្លាំងណាស់ប្អូនស្រីសម្
ណាអូនអាយុខ្លីដូចជិតនេះទៀតណាអូនចម្លាញ់បងសោកស្ដាយណាស់ប្អូនស្រីល្អរបស់បងក្រុមការងារជាមួយបានបង្ហោះសាររៀបរាប់ថាມັນគួរឲ្យជឿទេបងស្រីអើយងើបពីដេកបើកទូរស័ព្ទមកឃើញបងទៅចាប់ប្អូនអញ្ចឹងມັນគួរឲ្យជឿសោះបងលឿនពេកហើយប្អូនទើបតែទៅលេងបងបីថ្ងៃមុនបងនៅនិយាយរកប្អូនសោកដាក់ប្អូនសោះថ្ងៃនេះមិនបានបងគេងលក់អញ្ចឹង ថ្ងៃមុនបងសន្យាថាបងនឹងមកច្រៀងរាំបងថាចង់ឈោះនៅលើឆាកតន្ត្រីម្ដងទៀតណាតែឥឡូវបងភ្លេចសន្យាជាមួយប្អូនហើយបងថាចង់វិលរកការសប្បាយសប្បាយជាមួយគ្នាវិញឥឡូវបងធ្វើមិនបានទេបងទៅចាប់ប្អូនទៅចៅគ្រូសាហើយសូមឲ្យបងស្រីទៅឲ្យបានសុខណាស់មានចិត្តក្រោយសុខសូមឲ្យបងកុំមានជំងឺដូចចិត្តនឹងទៀតណា សូមឲ្យបានជួបគ្នាជាបងប្អូនល្អទៀតណាបងស្រីម៉ាក់សូនីតាចូលរួមសោកស្ដាយដល់ក្រុមគ្រួសារបងប្រុសយ៉ងដាវីតផងបញ្ជាក់បងស្រីគាត់ទៅតែខូចព្រឹកមិញទេបងប្អូនដោយឡែកសាច់ញាតិផ្សេងទៀតបានសរសេររៀបរាប់ថាដាច់ចិត្តម្លេះអូនអត់មានអាណិតកូនទេអីកូនសួរម៉ាក់ម៉ាក់ទៅណាម៉ាក់អូនដេកយំម្លេះស្រណោះសំដីណាស់ដាយអើយសែនស្ដាយប្អូនល្អរបស់បងអើយ សូមប្អូនស្រីទៅឲ្យបានសុខចុះណារបស់បងចិត្តក្រោយកុំឲ្យអាយុខ្លីដូចជានេះទៀតបានមានចិត្តក្រោយមានពិតសូមឲ្យយើងបានធ្វើជាបងប្អូននឹងគ្នាទៀតគូបញ្ជាក់ផងដែរថាតាមប្រភពពីសាច់ញាតិបានឲ្យដឹងថាសាច់ញាតិរបស់គាត់បានបាត់បង់ជីវិតយ៉ាងឆាប់រហ័សដោយសារតែជំងឺមហារីកគ្រាប់ឈាមប្រិមិត្តនេះគឺតាក់ទងនឹងស្ត្រីវ័យក្មេងម្នាក់បាទស្រស់ស្អាតមែនតើបានទទួលអនុញ្ញាតកម្មទៅហើយ ដោយសារតែជំងឺមហារីកគ្រាប់ឈាមណាបាទជំងឺកាចសាហាវអញ្ចឹងបាទមានតែចូលរួមរំលឹកទុកដល់ក្រុមគ្រួសារសពសូមឲ្យវានិខានបងស្រីទៅកាន់សុខទេភពកំបីក្នុងជាតិឡើយអរគុណប្រិមិត្តសូមមកចាប់នៅអត្តបទនេះហើយយើងមកតាមដាននៅអត្តបទមួយទៀតមុខមើលបវរកញ្ញាចក្រវាលកម្ពុជាឆ្នាំ2018នឹងគូស្នេហ៍កាន់តែបើកចំហនិងផ្អែមល្ហែមពេញដោយមនៈលៀមដូចមនុស្សទេកញ្ញារឿនណាតនិងគូស្នេហ៍ កាន់តែបើកចំហពីទំនាក់ទំនងស្នេហាយ៉ាងស្អិតរមួតក្នុងពេលដែលអ្នកទាំងពីរបានរក្សាទំនាក់ទំនងគ្នាកាន់តែល្អនិងមើលចិត្តគ្នាអរិយាពេលប្រមាណឆ្នាំចុងក្រោយនេះអ្វីដែលគេកត់សម្គាល់នោះការពីពេលថ្មីៗនេះពូនៅក្នុងថ្ងៃខួបនៃក្តីស្រឡាញ់ទាំងរឿងណាតនិងគូស្នេហ៍ជាឌីជេនៅភោជនីយដ្ឋានវ័យកន្លែងបានបង្ហាញនៅក្តីស្រឡាញ់យ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះគ្នាជាមួយនឹងការបង្ហាញពាក្យពេចន៍យ៉ាងចាក់ដ
ban bằng hoa sa tha, rít rít ngay cùng rụp khúc này đầy sờ lánh môi chỉ vất bọc nhóm,
chấp tăng bị nẹ nơi cơ bài khnhóm. Khnhóm tăng tài sắc bài chất khăn ná. Khnhóm miên ông nọ côn khnông ca chạy đồng lệch đầy sổ lành nít. Chứ môi nâng mà đụt đột nẹ. Đầy lái xâm rạp cả nhà rừng nạt vĩnh bàn chạy đồng lệch bị bích khăn lư. Đầy chọp chùi môi nâng xâm nế giang khlấy. Tăng biên này tha lợp dù sổ lành nẹ. Chứ ca con xâm quá kêu bì bằng hai giả cảm phép sản xá ná nâng bà em là hém. Chứ xa thì rả nạ hỏi nốt cả nhà rừng nạt. Có bàn bằng hai cầm rốn đặc đại kia châu rồng cá nếp bề kháng múc này tài. Bò bò cả nhà chạc cầu và Campuchia cho nàm bì bòn đập rạm bây cả nhà rừng nạt. Bàn thơ lọ bà ra chê xin này rụt mặt đoàn tại hai chì môi nâng đà ra xâm đánh bảo vệ mình mà rút. Nếu môn bê chạp đám tùm nạ tùm nông cụ xin này thamay nếp bề này. Châm nông xin này thamay cơ lòng múc. Nạ niên có mạnh bàn bạc chùm hò chì xa thịt nạ khăn lái. Tiếp tay mùa rìa bê trong cầu ni tài phần nó. Đàn niên hình bạc chùm hò mình lạ liếm. Nông bê đài xin này hà rụt bọc bụ kế càng tài dột chật khỉa. Cần lòng múc rưu nát thơ lọ bàn lực làng thà niên nâng cụ xin này thamay rụt bọc niên nếp bề này. Bán chập đám tẹt tốn nâng mơ chật khỉa từ vinh từ mốc. Ở rìa bê bàm mạng bùn chân nằm hơi. Giang ná kê rùm bằng thá chùm nông xin này rụt viên niên. Nâng cụ xin này thamay nếp bề này. Nâng bánh tó phê bà em là hềm. Nâng rừng bòm bàn thàn tây xà mây đặc đài khỉa cho rùng cá chịp lời cá nếp bế khẳng bọc ni. Bà, bình mật này kê tẹt tơn nâng càng chạp và rõm. Tây lờ bà vò cả nhà rươn nạt bà khởi thà chìm môi nâng cụ xin này. Bà em là hềm nâng khỉa mạng tên. Xong không thà nâng cho rùng cá nông bế chạp chạp ni. Ở cũng bình mật tù ra cá tạm đàn nơi át tập bạch khlây tăng pin này. Anh nhàn của việc thúa bệnh bệnh đã sạp chế tì mệt trái và xong thua cùng một cảnh cho nó bảo kê ếch em phải xoay nhu thấy. Và xong lực nơi ạc thật bọt đỏ sẵn mà khlây khlây châm đun bấy một châm đẹp chôn đó bệnh bệnh đã sạp. Đã ạc thật bọt tì mũi rôn thốt nà mấy giây tươm tại ạ dụ bì khuôn bệnh nè thật là bì lờ mô tô còn bây bánh đá oi rạch dụng bánh đặc đầy mùi cướng cân sạp dàng ạ xô. Ở nhà hát ấy có thuê bài hát bài này. Bài bài mắt này cứ tạ tương nâng cả đàn này cứ nạ cho ra cho mối. Ông xây tôi mà nè, ả dụ tên tạp bị khuôn nổ tê. Mình đang thà bộ rõ con bầy. Bà có đã thuê bài hát dạng mạch. Bà có thẻ tư mà làn cái này nơi bị cài ở nó. Bà chạp răng ở toán có cần sạp. Bà thì tiết dừng mà tạm đàn mới thà ta dạng ná. Ở tập bọt tí bí cồng khmên tùm nương đài bà đồng bốn. Nâng cầm bất lục mê tọp cùn ý. Bên này lục ạp hị bạc khăn bàn bình chạy thá chắp bàn tiền hòa hơi. Và bây mất bàn đang hát nửa lưu bàn đàn chẳng cung miền ca chạy đồng lệch. Cả đàn này khu mình stêu mùi cọng bàn bà đào vệnh vệ nhé nế. Và lục mê tọp cùn ý hướng chân chân. Và bà sẽ cầm hiếp hạ bây đồ chìa bùm rong cặp. Ở lần này trời bàn sẽ mặt cách bà chắp bàn tiền hòa. Anh ta bó tiếp bấy mình đẹp tiệt hơi. Dù vật tây lại sổ phòn cổ xa cổ xót. Tết ngay đạch ra giá bị sẵn lá to xú bảo lõng bàn ít tế ế. Sẵn lá rập bọt niếng bàn bạc cả tha. Mà tha giang nà tới bà bệnh mật bàn tù sẵn nạc nông rụt thọ thái. Ôn trái bà nẹ chú mút tha lại sổ phòn đào mây thamay ní. Ôn trái bàn bảo lõng chọc nít tế ế bà cô áo sẵn ngọt trả xá. Hai chi và phiếp bà mên cà khoa khát mẹn tên. Bà chân bà mất dương mô tạm đàn lùm ếch nơi ạc thật bọt bà tăng bày nịt đổi thỏa tế. Rôn thuật nát khám mênh sợi ở dụ bì khô bình nè thật lạc bì lơ mô tô còn bấy. Bàn đá ao rọt dụng bàn đặc đầy mùi cướng cần bì lơ dàng ảnh nói ở thòm. Nông bình mênh sợi ở dụ bì khô bình nè bàn sẽ lạc bạch bằng dì vật liếm phím. Cảm ạ công phương ta chi mô tô còn bày ảnh đề mùi cướng. Chi mùi nâng ở phúc bàn thật lạc Trước bàn đọt dân bàn đặc đầy cần bài cơ bà sạp truyền phép nên đặc cơ lại cắt hát tại mặt đoàn. Tại hát ca cụ nạ trả cho đồ rừng thuật kháng lời ní. Bàn cắt láng ca bì về liền mạng đọc mùi nâng xài sụp ràm nít tí. Thằng ngay tí bây khai mạng cả ra cho nàm bì bòn phì bấy. Bất nơi chùm nơi cho đồng quân mùa của sơ. Tam bắt đầu phá lời chuyện lệch bí. Cái nâng phá lời bì rồi đập rộng bì sừng cắt rồi luốc khăn đồng cao rịch nịp phùng bình. Sắp cụ mà rây rôn cổ kháng lớ mên chmù thà xài mạng cả nà. Phê trái ở dục bì cho nàm. Bà dương tam trong đây rồi bảo cuộc mình dây rùn cổ bàn điệp rõp đang đặc phần này thá. Môn bì cắt hết bán đặc mối chanh bì mặt đóng sừng cắt răng nón khăn sàn sóc. Chú phút tư trong nội phá lời học sập mẹ. Khăn nạ mối bàn cho bì lơ con bây rồi bỏ quát. Hai cắt lối thay lại chú nô đặc rụi rõ hái. Rút quát bàn bàn tỏ đầm ná cho môi nâng côn trái rồi bỏ quát ruộng cổ khăn lỡ. Ông rong tự phía rồi bỏ quát nâng một đống phân nông chỉ số sọc bà tí khá tạc eo. Đói thư phơ đầm ná ta mặt đài phần lời học sập mẹt. Chánh một phần lời chết lệch bi khi nông tự đài bị cá tình lạc.
Cảm ơn bây mộc đòi chậm nơi cạt hết mình dây rung cửa khăn lớn. Bán chú đọp tạc đọc cô. Hãy có ảnh rớt bằng đàl ở thật bị lưu một tổ con bấy. Mục lơ plơ sở về nụ đá có mình đọt dũng bàn đặc đầy thông một cửa tiết. Mạ hì dân đài bọc rõ hôm. Bẹo xa lạc lên phần bình bày ý mà phấy chật buồn. Đại thuộc đồng nào sở về khní. Cân trong các bá bằng đàl ở sạp phim phim nơi nâng cạnh lại cạt hết. Chậm nay ai nạ bạc bó bàn bạc thuê rọt dũng. Rọt kịch luôn bạc sở màu. Trao cạt hết mà tại cách còn cầm lăng bọc nụ cô ba rụt lũ. Thạ ca chung môi nâng cầm lăng nụ cô ba chung điên cho ra cho khăn đồng cáo. Nâng cầm lăng nụ cô ba ca lấy cho ra cho cống. Bán cho tân thuê ca vọ vến. Nâng thuê cầm nọt hết bọc cô sắp mình xây rung cua khăn lơ. Chúng tư ở phòng mặt đáy dột tư thuê bón tàm bọc bệnh này. Trong nay ai rọt chún nâng một tô con bấy. Sama tất cách nó có ba khăn đằng cao, bàn bà cố tự ao cầm lăng chùm niến cả lại trả ra cho trường cốt. Nên nông cả ra ta nó có ba định này phương bình, dột tự ra xa tốt. Nâng chặt cả bật tó tam nị tây vị thi. Bạch bình bệnh này kì tạ tơ nâng hạt cá. Cả rừng này cực nạ trả ra cho muối. Đại bản đà là ai mình trả dụ bí chân nằm bên nạ, bàn sẽ lạp giang ở xô. Đại xa tại cà phê bà hai giang mệnh. Đại xa tại bà chi tớ về rửa lẹ mà chú đọc tật đọc cố có ảnh tới rớt có bà thật lẹ tật đầy tài mật đọc. Hãy tờ rọt dùn bà bảo sợ từ khne bị kào. Bà chạp răng ọt toán có cần sạp chân tê mê ta bỏ cơn ca prong vật giác ua chung phua côn côn. Ác côn bình mật xôn bà chọt nơi ảnh tập bạch lệnh đi hay dơ mà tạm tan nơi ảnh tập bạch một tít. Trong khu mê tùng nướng bà đồng bông nâng cầm bất lục mê tốp quần ý. Bên này lục áp bị bà khán bàn bằng chạ thá chạp khuôn bàn hơi. Bởi mất bà hai chị bàn khờ nhói vì tàu mũi đại bàn chạy đồng lê nịch nông bạch tàn chân cúng. Đã tôn tình năng cọng khẩm mệnh tùm nương bà đạp đòi đá đồng bóng nâng cầm bất bằng cò nà thập bà tay dàng khlắng. Bên ít lâu áp bị bạc khăn mình chơi bàn bà ca thá. Bàn cho tự chạp chân bằng cò tàng ơ bàn hai nương môn nị bẩn tích. Xông trong rệp tha hạt càng nịch bàn cà láng nơi về lê mỏng buôn nâng xàm sập nịch tì tiệp lứ. Nịch ngay tì bay khai mạ cà ra chân nàm tì bàn thị bấy. Thất nơi nông phùm đầm nạ thọ mùi xong cắt sẵn miền chơi tịch bí. Khăn miền chơi, trào cắt hát lục hàm đà rất. Áp bí ba khăn miền chơi bàn thôi cả bằng hót. Nên lưu bằng đàn chẳng cung nơi môn địch bằng tịch thá. Các bí tụ bàn bò rà miên tàm Facebook. Nhóm bàn đặc nông cầm lăng cho đò tì tắc. Nâng tàm chập bán chôn bằng cò tàng nụ hai. Nơi môn địch bằng tích, xuống bòn phô ốn chôn triệp. Bà, bây mất này cứ tẹ tơ nâng cả rần này khám mình tùm nướng. Đại bà đào đồng bông ở nà thập bà tay bà rụt về phần ghế nè. Bà là nê khuyên thà chập. Bà chập bàn tặng ơ mà cũng chạy thà hiền nè. Bà sắp tà bình bình cầm lắng hay ọt rùm rô càng nghe thớ bà chì bà bật từng vừa bà nê. Ở con bình mất xô bà chọp nơi ọt tập bật nê hay dường mà tạm đàn nơi ọt tập bật một tiết. Mà nè tiết hơi dù vật tây lại sụp phón. Cứu xa grọc xoá tết ngay đạch sổ giá bì sả lá. Tô su bà lông bà nị tê ê. Lết tập phó này ca bà lông mà chung sạc xá tụ tệ dạ phóng rưu cậu bà đúc trật. Trước bàn cửa xuống bà ca hỏi đăng. Các bì thức ngay tìm mà phì bì nâng mà phì bày khai thân nút nàm bì bàn và phì bì cửa lông tớ. Đôi bài kể chân bà lông chóp sở rộp chùm nuôn. Phạm buôn bơn bà buôn đôi hà sập nè. Trâu chia chất sập bí cho xàm sập bầy phở rồi. Nẹ thật lẽ chùm nuôn bây mơn bà bì bón mà rồi bà sập bàm nẹ. Nông chùm nào bà kì chôn sở rộp chùm nuôn. Đập bì mơn bà bì bón mà rồi xàm sập bàm nẹ. Rồi đăng lần tập hồn ít mà hà chôn bàn chạp bà rộp khlăng từ lời bà kì chôn đà thật nực nông cụ xa khóa khát. Hai ai to xú rồi hốt đò bà lòng chọp nịt tê ế nô. Chạc đáng kai bì thang ngay tìm bà phì uôn khát thân nú chia sơ mục bì và chia lại hồn sàn về rính sắc nông cổ xa gây cỏ. Trời bàn áp bị bạc khát bà xe nốt cho xua sực tục đọp tế bụng tàng nôm ẩm náy từ ụp thòm phòng đài. Bần thèm lần nít lúc xây thị đà nà thật cài hàng bị chật thó có bàn cho xua sực tục đọp tế bụng tàng chùn xong phải rạ thạ vị ca. Đại lại dụ vật tây mà nẹ tiết mù thà lại sụp phòn mục bì và chia lại cùng phùng cả đây có cùng phùng tài từ tù bàn ca chập ả rõm bì mà hà chùn phòng đài. Đại xa tình niên thật nực nông cụ xa cọc xoát bà tẹt đạch sở giá bì giả lá. Hai to xú bà lòng chọp nịt tê ê. Nên lưu tùm po Facebook vì chia lại cùng phùng cả đấy. Bán bằng hoa rụt thọt dụ vẹt tây rụt nít bì xin lắc. Chú mộc tẹt tôm chơi mùi nâng ở phùng mặt đáy càm bì thằng ngày tìm ở phì buôn khai thân nút nam phì bàn phì bí. Ông đại xa bằng chạy thà. Tôm cô rút nâng cao tờ xa bù miếng. Đại rụt nực nông đồng bọn đạch sở giá.
nâng miên chi vật phiếp lùm bá có tổ xú bằng chùn côn một cái điến rồi hốt bàn đi tế ế nâng kế đài. Xong tập phiếp miên đò nà, cả ọp rung miên đò tì nụ đá. Sau vị trí lại cùng phong đáy thật nực nóng phùm đập thân nào không phong rô lớ sọc chỉ tráng khát xìm riêp. Bọn tóc bì tự tùa đâm đằng ní, xa bà chôn bồ chùm nún. Cô bàn chô rùm ô bà thòm đò phà ôn xây lại sọc phong phong đá. Cả bằng hợp sọc chùm bồ nâng lục thọt. Nâng lê kè nạn này ấy sẽ đà toàn chất rồi bà phà ôn xây sọc phong. Bò Facebook đó đáy bàn bình chạy thà. Xùm ọc cún đò xa bà chôn đáy bàn đò thạ vị cá. Đó cả nhà lại sụp hồn, ấy lấy bốn bàn bằng cách ế sĩ đà toàn chặt hái, xóm ọt lúc trông ai chặt đầm, à tay tạ sơ. Nghĩa sưu khăn ông ca ông bật thóm đọc bốn sợi, xóm ọt cùng nát đọc tật chất ọt lúc nè. Bà bình mệnh này cứ tạ tương nâng bốn sợi, lại sụp hồn, bà cưng thà chi vật phiêu khóa khát, bần tay tỏ sưu bà lòng chọc mì tế ế và cô áo chung ngọt chặt xá. Ở con bình mệnh xâm rạp ca tạm đàn này ạ tập bọt khlây tặng bệnh này.